Apa tuh penyakit tuh? Ini asané ya. Takonin céngcéng né nyak mamunyi apa sing? Ngil ya. Yén jang ini nyak ya mamunyi né. Hoi. Hoi. Nyén tuh sing ada bertanggung jawab tuh. Nyén kal bangun né. Seming ngoban mah. Do, dia nyemak kéto, répot, bén. Oh, kan entek sebongé kan. Tugas negak ditu kan sing ada nak nepukin kan. Jani kan liu nak nepuk. Paling terkenal tukang cécék. Tepuk tangan. Oh, kan Surya ini kan. Jak anggut-anggut gitu. Ah, nak ngoyong. Usan gitu kan sing makisit kemu. Cek timpalé magamel cek balik. Kisiang. Kisiang. Né kerabang kerubung kita mai. Kéné nah, pang aluh magaé. Tukang kendangé mua cingakin. Tukang céngcéngé baisé. Asal ngeder baisé céngcéng ngredek. Ané léneng tuh. Ngerti? Bahasa syarat kéné. Yén kéné nglemesin céwék, apa ya bang ke céwék? Cang demen jak waé anggut gitu. Apa ketagih? Ngeteng bisa nagih kan? Né ada biu dini. So, baru ngidang latihan. Suud kuda jam 2. Betua kan sing ngidang latihan gitu. Ada yang mau jumah bules. Oh. Marung orang ngerti buka bungkul manggut. Ah, batis ngoyong. Ané orin kan baé sih. Dia mau colé. Aduh, grogi total. Mana? Ngidang sing magelo kéné. Batis nengil né. Aduh. Hébat tukang céngcéng, oh, hébat, bin 3 bulan latihan nu benyah. Cak! Ci! Adi nengil. Sing milu masakan ku. Yén milu bareng ngraga, eh. Da timpalé pebalih. Cara nak stres aja. maling. Cih. Panas nasi. Nyén kuluk-uluk to. Kupingné di samping, né sing di muka. Wah. Cuak. Cu. Cak. Ci. Pragat penelitian. Ini mademen ati. Ané mudah-mudah jumah jani Déwa Ratu asal ada arak, mara nyak tedun. Ini jeg dijuk monyang nyak alit-alit yén tiang té magumi dini. Setiap latihan bani meliang bir. Nyén bani kéto. Makané pilih né. Dadi apa nah? Ah, salih engkel dadi apa nyak meli kamen gén ba sing ngidang. Kamen benyah. Cak! Cak, cak. Ci. Ci. Ah, sing ada. Ci, artiné masuun. Ci, kesal kéto, set. Ci, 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 ci. Né kénkén kalau enggak itu makelo. Né ciri-ciri sing demen timpal dah. Bisa-bisa nak ayo gong ngalih timpal. Betelah sebelum. Nyén. Iraga pelih matakon. Ket nyén nang sida cici kéto. Ket bangslah. Ajin dueg kok pesu belog. Wah. Sabilang nepuk nak truna-truna muni nu inget kén truna pidan. Tuh. Sejarah dugasé truna pidan ingetang Déwa Ratu lacur. Ajin lacur ngidang negakin Honda Supra dugas tu. Inget meno. Asal nepuk nak muni jeg riwayat pidan inget bo kén demen kén céwék inget. Mabekel pis 30.000 rupiah sing ja lebihan. Melali ka Sanur ngajak céwék bo perhitungan. Kal dadi belin parkir 500 dugas taun tu. Mabelanja kenu bin 2,5. Ngajak céwék apa dia beli, dia berpikir. Boleh dugas tu. Kacang rebus masih jisiu abungkus mesu sisa pesepin 500 rupiah. Beres simpatan. Jeg céwék babakat simuh. Amat panik dadi nak dulu dugas tu ketinget. Meh, alih lap di montor sing ada. Sapu tangan mula sing ngelah. Apa anggon ngelap né jani sejaba lagu kel suud matunang. Bain ya nengil. Melap sing ada terpaksa silapin. Boong né simuh kayang pipin né kena. Kayang boong né silapin silap, silap aget ya nengil. Kéto dugas tu. Padahal otak bestres. Ya silapin ya, ya bareng jagung né pelut tu pakpak masih bareng. Jeg iba simuh. Nah, jani kéngkén né. Iba nu nyilapin. Ya silapin ya, ya bareng nyilapin jagung. Di bawah masih jagung. Dong sing saling silapin jak duun. Lap sing ada kok kéto dugas. Tuh. Sang inget nang kéné. Tuh. Jani makita kéto. Kal kéto bo sing ngidang. Nyén ajak kéto. Tuh, bo berpikir. Kudiang muter kasét itu pang nyak cara tuh. Ya madaya kéto sing lebih ngaba pis pamakelon man saling silapin. Né boy déwék Déwa Ratu. Nyén to. Apa, Pak? Jak lebeng, jak matah, Pak Mas, mau. Oh, bobokor. Kalau lebeng matah sama aja, yo. Kéwala sekat aduh déwék dini di Kediri. Ramang, né belum ngomong kita pesu né kalau kéné modélné. Giring dané Gusti Patih Pak Udik. Kalau itu juga. Adipati Pak Udik, adi. Sudarsana. Tuh kedadaan yo. Giring dané Gusti Patih Sudarsana. Nu inget-inget. Wikan, pradnyan, sakti, widagda. Makejang isi bin misi bagus. Né ngranang iraga teka demen gén keneh ngalih sing lah keneh sebet. Di ngalih sebet jeg demen tepuk. Apa bin mula demen kalalih. Asal ngalih demen jeg pesu seger. Asal bebeng demen bakat. Jeg seger tepuk, sangkal sakit joh. Ngiring nak sakti. Nyén ada bani kena sakti. Kalau yén ada nak gelem ingetang mai teka mulih. Abang raga botol Aqua. Kutang yéhné tengo. Né celepang temo. Ceras. Peseng. Minum. Mati. Tut, pesuang iban situt. Pang ada jak sangaya. Tawang di banjar. Lemo mulut foto sang seni. Undang pisan pariangan. Walau inget iban hidup boleh malu. Widi Wéréh marasa cimutang tekén Ida Sang Hyang Widi patut cimaya. Kalih karacaya. Kaping teri Sang Hyang Surti. Sang Hyang Aji Saraswati tunas itu margi pang nepuk galang pang sing ora aji buta huruf. Besuang iban situ. Wéda punak. Isi nak jereng nah. Onden. nak misi angsa. Muruk sing ngorin timbal. Sing duweg benong udah to, cang belog to. Timbok. Tepuk tangan untuk penabuh dulu. Iya, den malu den. Man montor. Iya, mapunduk. Entah madan. Tapi kena anak. Den. Gambalang lu ngerti mana ngigel. Dan balik mata andai. Sang Sidana mereka yatna. Moné kan? Ai, sekan-sekan moné kan? Ai, bindik kan? Bom lai tiban, bo sing nunas ica dini di Pura Dalem. Ni pica né paling gedé, waktu printing emas, apa orang? Ni prima diap-diap matani. Inget bener nagel matan kapidan tu. Benas mau ni, benas mau nama gitu. Cuaca sesuai di dalam. Sing idong icen. Nu masih sisan-sisan printing hidup. Betlu ngalen ada bayu kan utuk kan? Nah, cang kan bok, cang kan nu. Man? Bok cidlah, bok. Saka teling ni ambek, wiarta dadi kapitut cang sangkan bakti ring Betara Dalem ada wang beli. Yang sing ini sueca ngidang rebana jak dua orang ya. Ben kutus ija yang sing ngena pulon ini. Bang, bayo hidup. Beli hidup jak cang jak dua ke ngayah ni, cing jak dua ke dom sasari ni tu. Dah cang kan jak cinu demen nekin hidup. Oke, oh, demen kin ida ngomong jak nanang ni jumah yo. Beli ngajak cang nu kasuecan antuk Ida Batara sesuun ni. Masuk gera pakulun Ida sesuun Batara Tuayu di Pura Dalem. Tu. Ulian Ida pican beli kecelamat cang keselamatan. Idang beli seger rahayu ngelah panak tuba truna-truna jadi beh saba ngelah mantu. Nyén. Saga we. Nyén men beli. Cang, kondén ngelah mantu, Ratu. Sesuun panggelis tiang ngelah mantu, tiang nak ngidih niki, Ratu. Mumpung sueca Ratu Betari, tiang sampun seger, prasida mabukti tangkil mangkin. Ledang Ratu tiang pedek tangkil, sampun sueca Ratu tiang sampun kalih madua tingkat, Ratu. Kudung lah. Kudung. Dua. Mama tingkat. Tau. Mas. Cang sing ngisi umah tabuan, umah gedé. Tuh, ya. Walau aget sing dadi bakal ragé lacur jadi kelihatan. Apa kerana kita? Apa kerana? Ida nak sueca, apa kerana dasar sueca? Apa? Bakti ni raga dadi panjak, mabukti panjak ida dia bian kapas kéné melinggih, benang kéné, kékén celuruh dadi cekorda benang. Nyén. Cang ajak beli setungudian sing lagaé tegak di Adi cekorda, Raji. Bukan luwih kadi ka cekorda. Cang, di semua. Kacang orang luwih kan kéngkén kena nyak melinggih negak nak udang nak kéngkén atur dini. Sueca Betara Mawi nang di inget ing raga dadi manusa, kéngkén demen nunas ica pang selamet, pang rahayu, pang seger, pang sugih, pang matitel, pang mawibawa, pang lah jabat kawalu di suba dadi tu. Do raga ngesap ing Ida Betara, ikhlaskan semua tu. Binan panumayan itu tunas di ngajak cang suba ke daging tu Ida Betara. Apa? Terus cang jangan ngomong. Apa tagih ci tu? Nunas ica seger rahayu suba. Seger. Rahayu, selamat, sugih, wibawa, ngelah gaé. Kéwala ditu engsap i manusa tawang beli. Bugas busan ci nunas ci ngaba canang. Kadén jero mangku ci ngicén canang. Abang ji bau pejati nunas bes kéto, nunas liuné, nunas seger, nunas jabatan. Cek canang sing ngaba tu. Ah, mungkin ajin pejati gedéné. Ah, mungkin. Mungkin isin banten jadi. Wah, misi jaja roti ké besik. Berasal si Sudarsana, eh. Po. Ja. Po saja jati kang manah tunggil. Satuan cang dingeh malu. Mana? Ngidang raga pedek pekenyum buka kéné. Men. Ngidang raga nunas pasuécan dari Betara. Né ba manusa engsap kén ikhlas raga. Pindan bogén mati mahang Betara, Ratu Betara. Ngudiang tiang gelem ko kéné. Tu pidan lagi seger, nyén nak nyak gelem seger gén terus gelem apa no. Ikhlas raga pindan. Kasih sayang kén somah, batu mayang raga betua sing nepuk jegég. Cang nak ikhlas ja kena cang ngayah mai tangkil doang beli. Pangkan suécan Betara Ratu, malingga malirajeng pang tiang selamet. Sampun ja Ratu suéca ini bok tiang bangga ampun. Penting tiang selamet rahayu, panjak damuh singgih Betari ujan panggul singgih Betari selamet. Ping kalih anggan sekan gong niki Ratu, bagus-bagus sajan gigis. Kéné generasi. Duri tu pemisi gigis tu. Iya, apa kerana kéto? Hah? Yang raga pas bonggan ngaba awak engsap kén mah. Engsap kén awak sing kén manusa ling déwa, déwa juga ling manusa pang sing engsap kén Betara kén. Cang nak demen ngigel monto bagamel cang sing nyak cang nak bin. Nah, sama kan cang gamel oyong. Bang bang tu di diancap ragat. Ya, tuan ikang perat. Nih, Calonarang sabara dudun. Bang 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 deng tang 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 deng tang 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 deng pak. Jeng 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 jeng. Enggak apa apa apa. Jangan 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 jangan. Jadi semua mesti gitu dia. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Plar plar. Dah dah dah. Jangan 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 jangan. Ya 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 ya. Jangan. Ayo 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 ayo. Jet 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 jet. Eh eh. Bisa mat-mat nyamak cang. Hah? Cang nak ajak beli sih sebenarnya. Mana? Yang ajak cang nyaman cang ling Ubud di lanang lengar patuh ke kéné. Li ajak guru anom nak ajak main eh. Nyén. Apa kerana buung doang? Ané ngranang buung. Bak di Jalado mangku bo ilang. Ada mangku klepuk bo ilang. Mangku. Ada bayu mi bak kemo mi. Pemat tadi dok kéné po. Mo ci kemo malu mo. Cucun camar ibi lekat. Éngkén kemo malu. Nah, cang kemo malu. Bendan. Cang kemo malu. Nah, masalah mantun beli, kurang beli, cang ju nongosang. Kok kudiang beli. Cang demen, cang apa kerana kita? Win, mungkin sing met-met nyatuang suécan Ida Betara tu. Oh, ni raga sing menginget kéngkén mah. Nunas seger rahayu. Magi wi wi. Tuh. Pobedikin tu, pobedikin. Surut di kanang ngarta kira kilang ni tanah nawan-nawan ya pecah. Kang sing hasil wono sira ratu jang sing ada apa deh. Apa? Sing ada apa deh? Aduh, nih sing nih, bos, alang dewa nas bos. Mana nih ada tu apa? Hah? Depan ada tu apa? Sangked tu pelajin sastra itu. Yén sastra pelajin ci jelas, ci jelas di jelema dueg. Asal pun ci dadi jelema dueg, jelas pun ci kal tuyuh. Cang tulih ulian belog, cang ada sing nak ngurin ngudiang. Akalé cang sing tuyuh. Ada yang dadi jelema? Belog. Ya, jelema dueg tuyuh tu dueg. Burin. pisaga duag ngelah sampi ukud berik urak-arik kan di sing maan ngurusang sampi. Boleh ya, Mas Santi. Aduh, Betara ring ajeng sira ja matur kadi sapunika, Ratu, ledang piragi pireng Ratu, niki Pak Sudiro saking Payang meneng ring sepita. Ipun nak wit merta sangkan suécan Ratu. Do inti dalam. Tunas icang titiang Ratu ring Prajapati ring dalem suéca Ratu Betari. Mangda ipun gelis-gelis, seger, enak, rahayu sugih. Nah, tuh, boyo. Mangda jelek-jelek ipun pang tiang nampek Ratu. Pang tiang seger, pang tiang selamet Ratu. Aduh, tuh seger tunas, tuh. Kasayan. Do kemo, do kemo, do kemo, apa nih ci kemo? Kemo kéngkén, eh? Kasayan. Borean sang do kemo, jam kuda nih. Kasayan kemo gitu. Do apa nih ci kasayan? Joh jetu. Ada. Oh, kan pisaga kena. Nak bo sayang Ida. Suksema Ratu. Seger rahayu nak tunas kangin makaon. Beneh ne biu busan yén alih di sastra. Asal ci nyabatang biu harus ngangeng bunguté. Plak, pang nengil ini to bayu to. Cang sing. Betul. Cang nak biasa cacar kén anak mapan nak lén nawang jelék cangé. Kuping cang nak lén nyingak, tundun cang nak lén nyingak. Cang sing kéngkén binan ni cang nyang tagel sin cang batu bulan telung katih. Pang kembung bungut né. Yén pidan bugas Jepun né aji kerbelah tagel ci kedék cang. Men jani Jepun 10.000 kilo? Ah, 10.000 ba sing maji. Ya cang liu memula Jepun ya sing ada nak meli. Beli. Mana timan ngayah kéné ya? Ah, sing ati kan demen buka bungkul demen. Buka bungkul apa buin lantas pican Ida Betara selamet rahayu. Dija alih bin kéné ngayah makedék penyuman. Man, sing pang mabekel lantas pinjam nama pamit ini nawang madaging sing tu. Apa? Tu kalalih nak kadung nang bedék pak kalau ada gén. Jangan kewangian suécan Ida Betara nak panitia nak ngerti tu tadi bang ngayah. Tu bener ni kan nak bisa-bisa ragané itu kan sing masalah tadi ni. Oh, yang ngayah tu nak ini. Alih ke suksema ngayah. Bedék. Cang itu. Kalau bisang-bisang ibu ngayah. Wah, wah. Pati medut. Roti kembung, misi seleng. Jan, jatuh bin. Aduh, ya, nak. Kéto, suécan. Wéh. Itu. Udah jelek pengsangan jajan ai. Pang sing ngenah. Pang sing ngenah. Itu jang. Mena ada ngejang, matur orang mai mapunia, aja rumah wak daun ten mena mapunia mai. Daripada jang ditu sing ada nunas, ada jang. Calep li dadi jelema. Apa masalahnya? Sing ada masalah. Reportasi bena dadi manusia sing beneh kéto wak dadi parekan. Yén alih ci masalahné jani cang kan kuang iyéh né. Ngerti nak ci? Nah, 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 bang, iya né, ketimbang cang ngurus jelema mati di nyet. Nah, nah. Lek bati gedé kéné, lagu tu wak ngoyong di gumin anak. Sing bisa matolian, meno. Minum né, mumpung meno né hidup. Oh ya, lima dah, nah. Sing matolian. Bisa matanya di pisaga. Bahasa Inggris ya. Itu bener. Dah, nah. Melah-melah udah majalan. Sing majalan, majalan lingkar kalah. Nah, dah, nah. Cang kereng makan udah ci majalan. Pajannya. Tuh, nak kéngkén ni, seduk basangné payah, apa main. Sing matolian ke sekolah panjak beli okra, lek ati. Ati nelang bok nak beli jaja montok. Nah. Nah, dah. Bang, nah. Ini suéca anak dini lah. Aduh. Aduh, sana bisa ngléak. Pang magedi pun. Nah, Tuan Ida Napak Pertiwi. Tuh. Mamué. Boyo-boyo, ci. Tuh. Bung macang nyatu né. Yén kutang cang, jan. Nah, né di tengah to gelang beton né di basang to. Suang ya, ya. Wah, mau nyama, cén madan nyama, sepité. Bener. Pun, bener bang bareng pun. Nyén. Cang ajak ci pun. Do, cang ajak pun. Tulis nak jajan ni untuk nyén. Untuk nyén cucu jumah. Ka cucu ja liang gaé mai to. Nyén bén pisaga ada bén ma bén. Entek sideng Herman. Tuh, tuh, betadi sané belinggih ring sanggah cucuk. Kadang aja telah ubat abit ci Betara. Nak jaja kena darang wareg dia tunas selamat segar kita tunas jak jaja moto mungkin ben wareg moto mani pesu bah moto. Jang jajal ati. Ijo. Menjaga imit beno. Ijo jang. Itu dia bakat tu. Né cing jang sep. Apa madan jaja doang? Jaja. Sanganang jaja apa saja. Wédang sumekan kayu nak toya ning. Ning kayu nak merta pang dadi amerta. Wah, nu sing metulian. Do édé aja lacur dini. Nyén orang cang lacur. Buktiné cang lah cucu. Bau cang lah cucu yang saja bener sugih ngudiang dini kos supaya aja pula sing bau jang main ngelih tanah. Orang yang besugih pada ngadep badong tu kan. Tu kalah cai. Metulian lah kalau ati bak dadi pergena jaga imit tu. Dini bener hidup menjaya-jaya di dalam bidan. Ini bener ngelak ati sing dadi di tas nak jang naik. Adah. Mana jelema ni. Yé, cang mana besik ya dah dua. Apa ya lemah jelema. Ya. Go, nah, Kenapa? Nunas pang sing ngenah. Lalu ijo panitia ni, dia sing ada bicara rokok di. Lah. Ah, nu ben doang kateh. Yolah beli. Mang raga ngayah aja belum genep-genep tagih rokok gitu. Cang bisa ngerokok, cang sing mekang. Dah nak kita ngambul-ngambul, yang bener nunas, pang sing orang, pang sing idih, pang sing ngarsang, rupa ngerti panitia, deng mesti ngemetek-metek rokok kita. Ya mak rokok di tongol payas, jang beten tinjak-tinjak ban batis sing ngerti panitia. Oh, rokok Gudang Garam pasti yo kita bu panitia. Cang Sampoerna ke sing maan masih nen. Tuh. Sarwa ledang hidup itu. Tuh kéné banyak nak mula seni budaya. Tuh. Kan budaya. Tuh, dari mula banyak eh. Wéh, dini nak ngelembang seni lestari budaya sing jadi payang sayan gumi ada punyan biu. Kiki sing nyambat budaya. Oh, seko santi. Buda. Yang sing wangin kau ratu. Tak kelepuk dari pergino, sing nak kaman ngeluhung apa main dia. Aja mejem sih, nenem cang lah kemen kudu gede sih. Ane luhung nyabong ki. Ini mau paling luhung. Mana ane jelek aja? Penyah latik. Nah, udah men kene ya damu itu Kang Wang. Ngerti, nah, cia so jajo cang idih. Salih meli kamen. Awinang ilit kan bedek jelek belaru, bener nawang bener bener dah. Cing repot. Lo muani kaja kelot kangin kau lo muani bocok bagus. Ada mebok. Nak rua bini do. Apa? Ada kaju. Cen kajo, ni kajo yan. Tuh, yo. Ada kelon. Ada kelon, ada kangin. Ada kaon. Ada beduur. Beten. Ada mebok. Bedik-bedik. Tuh, yo pas. Cang sing lek ngedeng jelek cang di pisaga. Ni luung ngedeng pang saja ni luung tu utama. Oh, kalau yang jani nak ni kedas-kedas mula luung. Mudang bener sama awak kotor ke pura. Mawen pelinge cari bentar mau palas badan dewa buta iya. Palas kena ni madan ko raksasa ni. Ke bawah ada Dewi Sampat leh. Panemuang benda cari kurung pemurtan Ida Sang Hyang Wisnu pang bebesikan kena nemuang Ida sesuunan. Nyeng lah kurang Dewi Sampat. Sampat apa? Sampat didi apa paduk? Ada kerat A Dewi Sampat, A Dewi Sampat. Apa raga sebuah nak tua? Bener. Karosan catur bandana, reja. Suba raga ngrubah sikap suba tua, kabaosan awisaya, wisesa, wisaya. Ada karosan raga pang majah matikah laku pang luung, pang dadi angon tuladan kén panjak kén gumi. Tuh, nak pelajin. Sutané kawa tan unang andar budi. Raga dadi pareng pananda pada sambang awang ratina. Kénkén pikekem dané nunas sugra. Rakyana Patih Sudarsana. Saja. Tuh, nak kidabdab pangratu beli. Makelo ja ci jungklang-jungkling nak ida pemutus. Bener. Bener. Kerta trata gumi ayu. Menawa dirga yusa, yusa kunang negari. Kondén, kondén. Coba kondén. Tetamburan canang kempul cedek-cedek mapurada. Kempeng, kempeng, kempeng. Jangkrang karang jengere tanang jurit paplikonan jangkep tanang. Biung, biung, biung. Pang, pang, gitu, pang, pang. Kan nawang apa? Saya pang itu, pang itu. Mana? Kita ban pangajum gumi, Ratu. Aduh. Tuh. Abang wetan kedese kumung. Telah pesu gending inget kena ada ben kejebak ngucap kan itu. Benar ke suwe. Yén ci kal magending gitu, lanang alih mo. Cang maan sing ada guru anom. Iya. Jadi ngambung, nah cang makang bendan, cang man temu kangen jak pergi dong ada. Adi ketana jagur dia. Cang jang beli ngalih guru anom kusiman hargana ngundang jani. Cang beseken jak ci ben urin ci ngalih guru anom. Ci aliang ban ci lanang mo lanang begini. Kéké lanang. Sing kéto lanang, lian jalan ni. Oke yo. Nak bo ngelah wibawa jani. Kéné jalan lanang. Yan guru anom lian jalan ni. Kén. Iya, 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 apa tu? Sara gunung apa biasa ngajak liak tu. Nah, temu kangen kedék-kedék. Ye, Ratu. Cuh. Pernah kenang. Nai, dah timpal, nai, muné ke bayang. Nai, matus selap masih cerita selap masih. Tak kira apa. Nangkil, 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 nangkil. Bisa tak tu kendang. Ni maro gumin seni. Makejang keripik. Allahu Akbar. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Udah lah, sing awak-awak, beber, beber. Mundur ke, wah. Jangken jejeh. Dah. Angin udeng ada gitu. Aduh, angin udeng ke pura. Duh, udeng ni. Udengin siap kemoman. Duh, mamak ni jegég. Sing dadi kéto jak nak. Oh, beci nagih nomor WA kalau gitu. Li, melalung mertan mata. Oh. Duh, apa bin, bin? Dadah. Tuh. Mamak ni. Ni bang bisa bener menyama beli ngoyong daun ni sing nawang nyama pasti bener pelih itu. Alih tongos ni negak lan. In beci mai ngalih nomor WA kata. Mang belindan om lo kedo. Yakti temu pundo. Ye ratu. Kenapi gatra penggemar Arjo ni pidan. Nemune ragane tuh becik melingga. Mampun. Jangan salahkan mata mandang obiak yang berangsang ya. Sugra nggih wo. Salam dumun. Cerayuk tinting. Mai tinting, oke, mau tinting. Aduh, dewa ratu. Ni maro nak heboh. Nah, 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 nah. Tangkil ibu. Dawa kali sampun ayawat micil sirot Narapati. Dah. Pas tegah. Dawa sampun hayas micil sira, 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 wati. Woi, piye? Oh, ben pulasang nih. Enggak. Nah, sugra. Sugra yang ngejit yang aksamang. Hah? Oh, murah can, Bu. Maka ada kan ni. Engke lu. Tuh, Pak, Pak, kéngkén. Pak penasihat tuh layah ke basangné, Pak? Udah cerda, bo layah basang payang mai. Aduh, nyajang san, negak, Dut, negak. Tiang bakal majeng mrika, ampun mriki bantoh kamera. Nyak meledak nyen. Kéngkén nih. Aduh. Guru. Aduh, anak. Sedekah sudah Betara medal. Bang pesu uyang uyang. Gitu. Hitung-hitung deh main mana sepalan kan. Apa tuh? Oh, gitu maman gitu yo. Eh, ngarak. Tuh babang nih luung tuno eh. Sing bisa matolian. Wah. Sugra. Inggih.